Moyo gwikirania obokoreri bw'ebigambiro gwetera abagayani ang'e n'abananchi nigo ritkoria rero omunachibi n'omunene ase ekigambiro gia Kisii Dr. Bernard Omwansa amo n'ababwatani bande ara okwigora kweyabisi y'obogayani ime Nyantrago ewodi ya Ibono ebunge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii. Kao kwa na chinga kecho nigeta sene kega gia Soko TV nigo mwanasiasa oyo hagandri bose nigo mwanasiasa hagandri abagayani abo gutumeka ibagerio gokonya abantu gusonsora ebina ebitari wanchererwa ase barire eira yo gochia gukora emirimo eyo no bwene amo no bwasioko. Asilieta igongoro kwa Dr. Bernard Omwansa na ende igongo kora egasi aselitongoria gusi na koti namba 2 wetani agwo na ende igongeire majukumu gose gasi yo gukora amang'ana yokugayana amang'ana yokugayana igarara kabere ya moto korokana alternative justice system anda ndubwata yakoro mediation na jiro je jirara kabere ya mala court next mediation yerali bosongo itongo yara sugu na ande neye koro private mediation eliya okorwa na abantu bali begeirigwe kugayana amang'ana awo nalera seri tukolia rero na bonde no mogoko manene egiagera igona ikira Nyantrago esauri yoko igore obisi yo yego jigokonya abantu baito bagusia asenseme ya Nyantrago ande bali bairwe gasi eyo egiagera borokereriwe asa ali kotini to borokereiri na kibago ika tigabakonya abantu baito bakole gasi ya sobuya ande bale tobuya ase kenyoro ekenyoro ke bwato sera no buya ne kinara Nyantrago okerabe amang'ana maya kerarabe abantu ba okora amang'ana nabagane iri gokoro korega na aria yogotigonga gosogotigongo kwa abana gose oko rwanereria ende elinda okora amang'ana yatari amaronge yobotigongi amang'ana kabira yaro takokorwa sege kaiki nguru byonse biro bikoletwa kotini namaya amoraiga mwensi mugendera gukora amang'ana ayu erara rekane ko babuya ande moenda gukora kionochi njiro jigoja kiacha katia na botogo dewane jijiro jimura tiga kabisa mwe wana chirochi ono tiganya sato konye tobe tokobwaterana n'abami ababatene naiga abegeirigwe mono buna chimidieta bakoro kwa CPM na baigo n'abande mbararoro abarache gokora senge yo kubwaterana begeire HS aseigo ntobe tokobwaterana ase nchire nene na Nyasaye natubwatesi ekero turabe togokorekeiga nago kire kiagera training twakora ya HIS yemanyikaine buna alternative justice system yabeire omo neno itokoro kwa honorable Omwansa ototebiri HIS injerere na into togogete tonyeganyete kiagera eyenere njira yemo abantu baito baranyale konyora oboene ingi kiagera HIS yaja buno omo neno itatotebiri igatagete ekoti etagete ebine bibigo chole ekoti toba bamo babo toba bawakrishwe ekoti intumba litogo chagaiga twagayane ebine biri bwente kugayana ebine biri mbiroro buna abaminto bachikire batebanga mbiroro tutari gosoanana na ende ntoko bisona kulingana nelichiko so togosaba Nyasaye ende abantu bonsi bartokubwaterana barabu na inu bali muri skaria ekero mwachire chikoti ejichinke wajire mediation center okanyamaskani wajire HIS center okanyamaskani ekiagera gera iga lichiko ndinye manyetenga neroro